YouTube, mi nombre es Mika y en este video te voy a hacer un video vlog. Recién me desperté, por eso lo así. Espero que te guste y espero que te quedes a ver el video. Bien, ya me vestí, ya me peiné, me hice una trencita de este lado. Me falta maquillarme y desayunar. Un café con leche, pero ahora voy a comer una media luna. Súper rica. No es rellena de nada, pero es súper rica. Estoy con esta camisa y esta musculosa abajo, cosa que no se me abra y se me vea algo. Y me puse unos jeans. Decidí pintarme las uñas de este modo, lo cual va a combinar con mi camisa. Le quise hacer un detalle a esta uña, la uña que va en el anillo. Y quise hacer un detalle a esta uña también. Bueno, al principio yo uso estas dos bases, mezclo esta base que es más clara con esta que es más oscura, las mezclo y me queda un color acorde a mi piel. También voy a usar esto, no sé si se ve, es un corrector de ojeras. Corrector de ojeras cualquiera que tengan en sus casas les puede servir. Usar un polvo compacto, a mí ya nada me queda casi, me quedan solo pelotitas, no me importa. Pero bueno, lo uso igual hasta que se me acabe. Y este que es un poco más oscurito, que lo uso al final, ya también me queda poquito. Lo uso al final con una brocha. Luego uso una sombra, depende a la ropa que use. Y bueno, en este caso como voy a usar una camisa de color rosa, me voy a poner los tonos rosas. Te aconsejo que si usas rímel, puede ser cualquiera de los que tengas en tu casa. Son todos negros los que yo tengo. Porque viste que hay azules y eso, pero no, yo no tengo. Te aconsejo que uses esto, que es para lo último, para después de... Esto sirve para después de usar rímel. Después yo uso delineadores. Puede ser delineador lápiz, puede ser delineador líquido. Si te vas a hacer la línea de río y todo eso, te aconsejo que te lo hagas con el líquido, que es el que te va a durar más. Y también tengo este, que también lo uso, pero ya me queda muy poquito. Le vamos a poner una línea de delineador negro arriba y acá abajo solamente hasta esta parte del ojo, para que el ojo se vea más grande. Y luego si quieren pueden ponerle rímel, eso es opcional, para que los ojos se vean más grandes. Y luego tenemos que poner vamos a usar polvo compacto, que en este caso yo no voy a usar. Voy a usar solo la base
que es base líquida, y voy a usar corrector de ojeras. Y tal, con eso ya estaríamos. Vamos a poner así y así. Y lo difuminamos muy bien con las manos. Acá le mejoré un poquito el delineador, pero no pasa nada. Después voy a mezclar las dos bases. Esta con esta, que es una más oscura con una más clara. Y me voy a mezclar un poquito porque si no, después me sobra. Es como que se estuviera gastando. Muy pocas. Para tapar las imperfecciones que va a tener. En la nariz, en la frente también. La frente. Y intenta usar todo lo que te pusiste en las manos porque si no, es como que se estuviera gastando base. Perfecto. Son las 11 de la mañana, es mi perrita. Hola. Hola, Canela. Hola. Y bueno, así quedó mi maquillaje. No me pongo mucha cosa. Me puse base, corrector de ojeras, delineador negro, lápiz. Me puse una sombra rosa y nada más. Si quieren le pueden poner rímel, eso es opcional. Pero yo en este caso, como en la casa de mis abuelos, voy a ir sencilla. No voy a poner muchas cosas. Y los labios me lo dejé así porque en buena gana que tengo lastimado. Entonces me lo dejé así. Pero siempre me pongo un brillito, un rosadito clarito o cosas así. Recuerda darle me gusta, suscribirte y agregarme a las redes sociales. Recuerda que tengo YouNow. Y nada, nos vemos en el próximo video. Bye bye.